Thi chan geiya nupa hinkho khom thei dingin Pathen in masot jong in damna nan. Chang le min gancha ijakai jouse neipa Pathen in nalhunna insunga natoh lamlam, natoh lamlam Pathen in Jinga kina dinga. Ai, bong hi. Kan vei lih di hi. Kan vei lih di ong. Kino ngai lou chu giam in lang na, lam tu se in lang a pa lou ke. Ho lai ta tu. Ko nisa sal ko. Nisa. Tuni hi. Nu Chongnoi. Nu Chongnoi kina kimanchah diu hin. Nungah a tapon, Nu Chongnoi kina manchah diu hin la hoi le. Jingkah thakon ho camp. Hol asa uva le bu jong ne man lou e. Sa mi ta ne lou khat he. Camp kan vetsah diu he. Dekho. Koima vang umlou lai. Program kipan lou lai. Chanu Chongnehoi alias Chong. Tunia maicham sempi ding nu Chongnoi. Nanga hin, hung tou tale chun phante. Loipa toh an kipuin lang. Program hi hung kipan vah ding hitai. Tahi mi themkhat vat nalai in. Boi, houbung deacon. Thumjang nungah ho. Apat ala, Thangvana Vahchoila, isa diuvin, o loupui pen. Thangvana Tao, U Hethong, houbung deacon. Lemna thu le kin kibol lona jeh, Pu Nehlun, insung mipa. Vahchoila sa, nungah Chongmin. Tilkhouna le, chuteng le, mipi ho lemna kanei nom in. Tuni hin, lemna chu hichan chu hijeng hen lang. Tuni hin kin kibol lona kiti hi hesoh kei diu ahin. Ipi ham khat insunga nei le gou adia, thil mantam khat gari hen lang, chuteng le ipi jong le, ichoh teng le, maicham isem lou chu kikhe ahi. Ite jong Pathen in damna eikoi uvin, ahung gamthon ho jong Pathen in damna anan puilhung uvin, tuni nikho a hitobang kipa maicham sem ho hi athupi mama jengin. Mi tamtah in hitobang phat ho jong hi chang nom a chang theilou mi tamtah um ahitan. Ilennau vanu hi boina gam ahi jeh in, boina tampi um ahitan. Tuni nikho in eiho vang ivangpha uvin, Pathen in damna eipeuvin, tuni nikho in, alangkhat a gasei dingin, Chongnu hi katu jong ahi kit in. Ajeh a chu tuni nikho a chu, haosa ho phat iti ahile chun haosapu ahilouleh, aloi agol jong chung ding ding chu tampi um ahin, ahivang chun tuni nikho in katu khat hina in jong kei chun phat mun chu chomcha jongle kilo le ti chu kadeisah jeh a kahung dindoh ahin. Tuni nikho hin kagel in ahi ahile, apa jong hi, phat sotpi hi haosa langa jong ama jong haosa ahin. Ichan gam khat a khosunga hi boina ahilouleh ipi ham hahsatna tampi ho jong hi anjot ahi jeh in. Tuni nikho hin, a insunga hitobang kipana maicham luidoh nikho ahin. Ga kiting hen lang le anu apa jong kipah in tin, ating le tunu jong kipah inte ti chu kan gel jeh a chu kahung dingdoh ahin, malampi a Chongnu jong Pathen in phatthei boh in tin, alhunna insunga jong Pathen in vang le ham pe in tin hinte ti chu phatthei kaga boh nom in, ating ahile, maban lampi jotna jong Chongnu in jong najotna khosung hi kamu kha lou vangin, mi hon asei ahile khopi ahi atiuvin. Hiche khopi sunga hi nang jong numei chon dihtah nachon a, ahilouleh natehna khang toh kilungto tah a, na u nanao toh kilungto tah a na um a, mi vetjui thei a hinkho naman doh ahile, hilai a Thonjang a um napite ho, napute ho, ahilouleh nasopi na u nanaote ho jong sese jong hi, keiho jong hi kakipa kamai u pah ding ahin, hiti hi jeh hin nangin jong na umna a natehna khang ahilou ahile na u nanao toh kilungkhat tah a Pathen na natoh khom diu, Pathen thu a nakimanchah ding na insung u hi, insung nom nasoh ding ahi ti hi tunu hi na in themcha khat kaga sei nom in. Kadindoh nom vanga chu thusei them kahipon. Hijongle themkhat kan seina hichan chu intin, tuni nikho hin alentah jong ahipon, khosung mite, napite, napute, ahilouleh haosa sese kabonchauva thalhengin kipa thilpeh neocha khat khat kapeh nomin. Atenga ahile, Nenghoi jong hi mun choma um ahin, tuni nikho hin hilai muna ajao thei pon. Ahivang chu ama chun loi le gol hina khat in anu koma chun ponve khat ana vepeh ding ahi atin, ama jong chu kan vepeh hon ding ahin tin. Tuni nikho a alet lou vangin bel khat kan peh ding ahin, hiche bel hi imacha ahipoi, ahivangin kilungsetna, kingailutna jal a kan peh diu ahin, khomite thalhenga kan peh ding ahi ati chu. Achaina a kan sei hin tin, malampi a Pathen in phattheina boh in tin, mabana na inchen na lou chenna uva jong Pathen in phattheina boh tauhen ti chu achaina a kan sei hin tin, tuni sese in thil hin choi. Lim kap du ham. Sah le lhanga, heng le kom ahin, sopi sanggam ahin, kachenbompi khosung mite ahin. Tuni kin a hitabanga nihung lhatbompi uvin nachung uva kakipah in nangho jal in Pathen kathangvah in ahi e. Hitabang kin ho ahi, thu tamtah seiya houlim kha kihilou in thu jong sei ding tampi jong kathei pon ahi. Aloupi pen le athupi pen chu lamkai ho, houbung lamkai ho ahin, isunga lam, tunia kin lamkai, thempu mang kilheng hon ma jouse, boltoh thei sei thei jou le, hung kidingdoh kahi henlang hile, insung mite umlou dan a nagel diu va chu kahung dingdoh masa ahi. Tampi tah hin seipoi katin, amasa penpen in, tila, hepa dingdoh hih lai talou nang kasei kigot ahi. Tilin, insunga hi, kin le dong kana nei in, ipi kana bol a itabang na kana toh ahi jongle, insunga mipa kanei hi, atheilou jong um intin, ahephalou jong, amukhalou jong um intin, ahin. Nathei diu khat, mipi het dinga kadei khat chu, phaiya paneh lun pu chu ahung dingdoh in hepa, kalah khang ahi. Ka paneh lun hi, insung mipa kanei hi, ma jouse a mipa kanei hi chu. Tuna hi, tilin imacha kana bolpi poi, imacha kana bol poi le tuna hi. Keima tah dei choma, dei lhen choma, dilsil neo khat kaseipi got hi, hepa, khongai tah a kham hin, hepa langa hung talou. Keima kin neo khat la kibol kit ta ding kate. Nu langa, kanu. Hitabang phat loupi tah eipeh uva hi. Eiho mimal chonphatna ahilouleh thilpha bol vang hi dingin kagingcha pon. Pathen in ami lungsetna a chu lungsetna eichansah uva, Ami ngailutna jal a chu ngailutna eichansah uva hitabang phat iman khom thei u ahi ti hi masapen in kaphongdoh nom in. Hichun masapen pen in aphatna eipui khom u Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Tuni lampi Pakai jenga lhunglot in, ama jenga kingai in, aman nabolpeh nante. Pakai in nakengpeh jong achasah lou ding, nachingpa chu kisep lhu ponte. Tunia chanu Chongnehoi, Chongnu, kanaonu u, nakeng neina nalhunna insung ngailu mou hung hi inlang, najipa lunggel hethem le jaidam themtah mou le minu hung hin, phuba lalou mou hung hi toupeh inlang, thohhat tah le ngaidam jou minu hidingin tunin Pathen in phattheina naboh henlang. Sum le pai in Pathen in phattheina boh henlang. Sana le dangka in nachenna insunga Pathen in phattheina hin boh henlang. Damtheina, phattheina in nahinkho lhomkei nahin ching jing henlang. Thi chan geiya nupa hinkho mang khom thei dingin Pathen in hinkho sotna jong nape hon henlang. Pakai Pathen lungset theng, Hepa, nalungsetna le nangailutna hi akidangin, tunin nanga dinga lhasam tah le lhinglel tah kahiuvin. Hijeng jongle nami ngailutna le nami lungsetna jeh chun tunin kanaovu Chongnu hi chapang hijongle, Pakai, nangma deidol tah chun jineina nanei ta hijongle, tunin jinei thei dingin anu oi sunga hung kijil a kipat in tuni chan gei hin lhagao va nahin veng toupeh in, Pakai, jinei doh khat ahi tah jeh in tunin insunga le houbung mite in namaicham kahin sempeh uvin, nangma angsunga ahung dilson in ani hon in, Pakai, hitabang phat ho kamang khom thei uvin. Hinkho hi keiho hatna le thilbol theina vanga hichan kalhun u ahipoi. Hichan kalhun theinau Pakai namalsomna le nalungsetna kadon jeh uva hichan hi kalhun u ahi jeh in, Hallelujah tin namin theng sangtah in kathangvah in ahi. Nangma thunoiya akitulut uva, tunia kamaicham sem u hi achaina hilouva, ahin jom toupeh uva, nangma thu banga hinkho man uva ahile, kamaicham sem u hi lolhing ngeingei ding ahi ti hi Pakai amahon jong alungthim uva atahsan uva, malam kalsonpi theina ding uvin nakoma kataovin ahi. Insung mite hon Pakai namin theng thangvahna le malam hinkho a hiche kachanu ahin, aji ahin, namalsomna chan hon theina ding namin theng thangvahna le nangma lungholna in namaicham kahin sem uve Pakai. Hepa, lhinglel tah le musit um tah hijongle, nami masate maicham nasanpi a, hiche maicham jal a chu nangman Pakai phattheina boh banga tunin kamaicham sem u neisuhthengpeh uva, nathisan a Pakai neisuhthengpeh uva, nang thenga dinga neisanpeh diuvin nakhut thenga kahin lhan uvin ahi. Loupina jouse nangma hung chang inlang, kahinkho, kamalam hinkho uva kabol kha, kabol u le kaseidoh khel lampeh uva jong nanga um malsomna chun neijui jing tauvin tin, kaseikhel u ngaidam thu ma, loupina jouse nanga hidingin, angailutna Calvary a thisan thengtah eilhatdoh u huhhingpu, ka Pakai Jesu, namin loupi tah kapan uvin Pa, nakoma kahung taovin ahi. Amen. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai, nang jal ahi. Gen. Bu ne lou sese hi kinunga sa, akihoi sa ho e.